Parabor ken kapya nga gapo iti apo tayo nga ni Hesu Kristo ti adda kanya tayo amin gigayem ken kakabsat ko ken Kristo. Napintas, naimbag ken nabendisyonan arabi tayo amin tatta ket nagpintas nga oportunidad nga adda tayo mandatan at nun adalen tayo binsa-binsayan tayo iti nagpipintas a mensahe iti Dios kanya tayo, especially iti kalman DJ Lifeline tayo or online fellowship. Ket tangarod magikaadda kayo kanyami even adda kay ta nagtibalbalayo kakadwa kay iti barkadayo or even adda kay ta apartment ket sang-sang kamay sa tayo nga mangi-share detoy link kadagiti friends tayo, contacts tayo ket nanitigas ta everyone ket ma-remind kadagiti nagpipintas nga mensahe iti Dios tayo and especially dagiti challenges na iti kalman. Okay? Katatangarod sakbay tayo nga amamwen dagiti kakadwa tayo tatangarabi iya ni Kuya Charles Mateo tapnon iduolwan na tayo iti opening prayer or panagkararag. Grace and peace in Christ to everyone. Let's bow our heads and let's pray. O Apo Diyos nga nailangitan, pagyamanan mi o God, daytoy kanito ngayon pa mo kanyami, pagyamanan mi daytoy time together na paay mo, ket si kangarot iti mangted, iti sirib ken anay panagpanpanunot tapno iti kastaket, mas maawatan mi dagiti challenges kastabat kadagiti viewers, pagyamanan mi nga sika iti mangtedmet kanyada iti ragsak tapno iti kastaket aglearn damat laeng iti insight iti tumugal mo sa kanyami. Kitagyaman kami mat daytoy internet nga usaren mi itata agyaman kami nga saan nga rod ma-interrupt daytoy topic review mi no digit di tultuloy laeng o God. Daytoy nga rod ti dawat ken kararag mi itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Okay. Tatangarod intayo amwen no sinoda iti kakadwa tayo tatangarabi ket no karakanayan kayo magikat kadwa kanyami every Thursday siguro may kabesa yon dagiti kakadwa or kagrupo mi ket tatta adda iti baro nga ropa nga makita tayo ket tatangarod iyabak ni Brad Aldrin tatnon iyam amo na iti bagbagina ken iyaban na pay dagiti kakadwa na. Imbag nga radio amin kaabsat in the Lord. So itata ayabang kayo nga agdingay kada ti Lifeline topic review tapno nito kung galmesa ket aglearn nga talaga babaen iti biag iti inusar ni God nga biag dagiti adapted ta. So awisan kayo nga agdingay nga nalaing ket i-apply tayo iti panagbiag tayo. God bless. Praise the Lord. Okay. So ni Brad Aldrin ket may isang computer engineering student apada ket tata amwen tayo met iti once nga nagbalin nga student iti CAF SD which is ni Ate Jonelyn Agbugo. Hello, gagayem ken kakabsat. So, praise the Lord, aya, ta nadanunan manen, deti nga pa nagkakadwa tayo itattangugundaway. So, dagiti amada mga agbuybuya itatta, so agyaman kami, ta ada kayo man dito itattan nga kadwami. So, stay tuned, kakabsat. God bless. Okay, station makikaadda kayo kanyami manipot itangarogina keninton aga lepas ket na student adamot aday tinapadasan natin nag student ket tatta iyaban tayo met iti may isang agub ubra ijay Phil Rice which is ni Ate Maylin.
Good evening, kakabsat. So, agyaman nakta, da kami manan ituyen nga mangi-share kada kayo kada ti sasaon nga Apo Dios. So, makikaadda kayo kada kami aging ganang malpas deti nga aramid. So, God bless you. Okay, praise the Lord. Ket no dati-dati ti kadwa tayo is ni Brad Denmark. Tatamad ada iti baro nga kadwa tayo. No tata or no damo tayo lang buya tatta. Baro kanya tayo ng before kat kadwa mi iso na. Tatarod iyabak ni Kuya Charles tat naniyam ang muna iti bagina. Grace and peace to everyone. Sa karon ni Kuya Charles. At greetings to everyone, to my family members, kadigiti students iti MMSU and employees. Stay tuned and learn from the life of each one. Yan lang, Brad J. Boy. Sorry. Okay, praise the Lord, and it is a privilege nga talaga nga agbuya met digiti family members ket kablaawak met ni inang nga karakanayon nga agbuy-buya. Okay, kada tatangaro din nanti magpabayaganan. Hintayo kati siya nakapinpintas nga mensahe iti Dios tayo. Ket Brad Denmark pag-i-present di say passage tayo iti kalman. So ni for everyone's sake ni Brad Denmark iti speaker tayo iti kalman. Ket iti topiko iti kalman ti naindaklan ken napudno nga ayat iti Dios or a great and true love of our God. So nagpintas ayan nagdadagsen digiti word na which means kasjaymet iti kinapateg iti ayat iti Dios kanya tayo. Ket kunanay di San Juan chapter 3 verse 16, gapo iti kasta unay a panagayat ti Dios iti lubong wenno kada tayo nga tattao inted na ibugbugtong nga anak na tapnon or ni Jesucristo tapnon ti siya sino man a mamati ken kuana ket saan namatay no diket agbiag iti agnanayon. And I believe maikabesa almost aming nga tao ket familiar ka dito nga verse ket nagpintas nga atatta maamwan tayo no another pay iti deeper meaning na or yes a deeper meaning na kadagiti kakabsat tayo dito nga verse ket kadije challenge number 1 iko na ditoy the great love of God ti nakadakdakkel nga ayat ti Dios adda kadi dakdakkel nga ayat nga miti ayat ti Dios kanya tayo ket atatada ito yung question kaya da sungbatan ni Kuya Charles Mateo. Praise the Lord. So thank you, Brad J. Boy, and to our technical. Anyway, so the great love of God or iti nakadakdakkel nga ayat ti Dios. So adda kadidakdakkel nga ayat ngem iti ayat maliyang anyway. Sige, so adda kadidakdakkel nga ayat ngem iti ayat ti Dios kanya tayo. So of course awan nga talaga. Nadaduma kami nadudag iti pagadawan iti ayat. So nadaduma syempre wait lang someone's calling me. Anyway, so nadaduma ti pagadawan ti ayat ket tao, parents, barkada, nadaduma makigayem or iti gayem nga lalaki wenno gayem nga babae. So dijay iti pagsapulan iti ayat or attention. So dayta iti maysa nga problema no apay nga mayaw-awan nga talaga iti tao. Ket saan ang makita dijay nakadakdakkel nga ayat ti Dios gaputa ti pagsapsapulan iti ayat ket ayat iti sabali a tao. So saan ang mapresyar, saan nga aggrow gaputa sabali iti pagsapulan iti ayat. So the great love of God comes from Him matlaeng nga talaga.
kasi kung nanangarod kasta launay ti panagayat ti Dios ti lubong. So basically tiket na sa unijay da iti ko na indo na English na kami, for God so loved the world. So superlative na yon, kumbaga so loved the world. So DJ ti ayat ti Dios nga nakadakdakkel wait lang. So nakadakdakkel and saan nga ngarod nga maikumpara. Kaya no siya lang ang mga awat kada ito great love ni God, it's incomparable and saan nga matukod, so it's immeasurable, incomparable, and of course it's amazing nga talaga nga love ni God kanyak natin. So I am challenged the great love of God nga maiwaragawag, mai-share mo't laeng iti tumunggal maysa. So DJ laeng kanyak Brad J-Ball. Diyos ti madaydayaw ket kadagi dyan nagpipindas nga words. Ti sum up na para kanya ket DJ supernatural nga love iti Diyos kanya tayo. Ket personally, awan dapat iti sabali nga source iti love but rather ni God laeng. Okay? Ket tatta amon tayo met na iti pan nakaawat ni Brad Aldrin na kasmaysa nga estudyante apada. So, praise the Lord. So, indeed, yung topic natin is the great love of God. So, nung magkita ito namin kakabsat, it's all about the great love of God. So, meaning, we are loved by Christ. So, kung ano di John 3:16, for God so loved the world. So, kahit nang saan, natayo ket, love ni God. And, nakita iti kakabsat at nakadaktak kilan nga ayat ni God is di sakripisyo ni Jesus Christ ijay cross. So nidaduma haante nga makita di sacrifices na it's gapu iti i-ignore tayo dijay sa una. Ket tata iti nakita nga panaka-response di great love ni God kanya tayo. Iti mai-share ko na yung kabsat ket di John 14:21. Kuna nga niya, if you love me, you must obey my command. So iti lang pinpindasan nga panaka-response tayo nga talaga. Di love nga intindigad kanya tayo is DJ panangisurot kadigitay sa una iti panagbiag tayo. Ket usaron tayo iti biag tayo akas mangipakita nga ni Christ ket addaan iti biag tayo. So DJ kanya kakabsat about DJ great love ni God. So adu iti naduma-duma nga ipapakita ni God ipanagbiag ko even di kitay situation nga talaga. So adda na nga talaga iti tao DJ panangi understand DJ kumbaga etay ipapa-learn ni God ka DJ papa-learn ni God kanya. So haan ko dapat i-ignore DJ will na kasi I am loved by God. So, ay lang kabsat. Praise the Lord. Kaya nagpindas DJ ko na nga haan talaga nga i-ignore kasi settled kanya tayo or kanya na DJ love ni God. So kasyamot nga talaga iti may isa nga tao. No naawatan nga talaga DJ love ket ori anat ibagbaga iti siya sino kanya na ket okay kasi settled kanya na. Ket awagat ngarod ni Ate Maylin tapnon ipakaam mo naman na iti pan nakaawat na kadito nga love or nakadakdakkel apan nagayat ti Dios kanya tayo. Ate? Sige. Good evening sa ating lahat. So, nagmayat dating topic, the great love of God kanya tayo. So, dati question nga at kadi dakdakkel nga ayat ti Dios kanya tayo. Of course, kas ko na digiti kakabsat tatay ket awanen nga talaga kasi kumbaga DJ dakkel nga ayat ni Apo Dios iti John 3:16 ket impaay na nga talaga iti kay keso na nga anak na tapno lang agkaroon iti biag nga agnanayon iti sangalubungan or maisalakan nga talaga. So awan kasang for example kay iti mother kada iti anak na or father iti lubong ket handa nga kaya nga isakripisyo. So iti ma-remember ko ken deti nga topic ket ijay anti book iti John 15:13 nga greater love
has no one done this, that he laid down his life for his friends ko na na. So, kaslamot ng kinyak kakabsat kat kwa, no naawatak or na-appreciate ko, DJ dakkel nga ayat ni Apo Diyos iti panagbiag ko kat, haan nga narigat para kaniyak, nga i-lay down ko mat DJ life ko for other people. Di may i-share mo deti nga ayat na iti sabali nga tao. So, di hard ko na dabrad tatay nga deti nga ayat kat incomparable. So, unconditional din dapat din DJ nga ayat nga may i-share mo iti sabali nga tao. Kasi awan mo hiniling talaga ni God idi in sakripisyo na ni Jesus Christ na may pako iti cross para kanya tayo. So awan iti hiniling na kasukat na talaga. Ang DJ lang, no na-appreciate ko siya personally, DJ ayat ni Apo Diyos kat isublik mat ken kwa na deti nga ayat by sharing His love to other people. So DJ lang mat iti na realize ko ken detoy Brad. Diyos ti madaydayaw. Praise the Lord. Nakatadoy ti understanding nga. Nagpipindas di gito yung mas maawatan pa iti tumunggal maysa. No, anay ti source or siya sino tinagapan dating nga love. Ken anadamot iti personal response iti individual kadeto yung love nga inted ni God. Katata ate Jonah, adda ka di pay sabali nga source iti love nga paggapgapanan or di ka lain? Sige, good evening kakabsat. Syakmat kakabsat, kaslamat lang dagiti muno na tatay nga kakabsat tayo, dayjay bagada. Dati great love nga talaga ni God ket. Awan talaga sabali nga pakasarakan. Ngam dati lang nag-come up nak lang nga talaga DJ question iti bagbagik nga pudnumot ngamin nga talaga aya kasang jembaga ni Kuya Charles itatay ngano daddo mga min ket ti pagsarsarakan tayo ket iti sabali nga tao. Kasi DJ nga rod ket makit-kita tayo kasay. Ngam dito nga rod in pa-realize kinyak ni God nga sino ba iti mangmangted kinyak dagiti tao nga manglalav kinyak ditoy lubong. So agapumot lang nga talaga ken kuana. Ken dati nga rod in example na through the life of Jesus Christ kasi biag iti inted na. Iso nga nakadakdakkel talaga dati nga love nga inted na nga kasapulak met nga iburay iti padak nga tao kakabsat. So detoy great love nga talaga ni God ket di imbaga dagiti kakabsat awan iti makatukod or awan ti maka measure ka deti nga love ni God ni ited na kada tayo kasi di nga rod unconditional pay iti love ni God. Uray dagiti nga rod dagiti pas nga nagbasbasolan tayo ket di nga rod willing isuna nga nga i-forgive as long as DJ nga rod sincere DJ panag dawat tayo iti pamakawan. Iso nga makitak talaga dito nga nakadakdak ken launay iti panagayat ni God kenya nga hannak tay nga hinayaan nga matnag iti DJ nga rod basol. So DJ lang mat kinyak brother. Praise the Lord. Diyos ti madaydayaw. Nagpipintas iti digitoy na nangagan tayo nga sharing digitoy brothers and sisters tayo. Ket ko ibasa J ko na taga Efeso chapter 2 verses 4 to 5. Yung dakkel ti panang asi ti Diyos ket ay ayaten na tayo na unay. Iso nga oray na tayo iti espiritu gapu iti kinasukir tayo, pinagbiag na tayo mairaman ken Kristo. So di dyan nakadakdakkel iti ayat iti Diyos kanya tayo. Kitatanga naawatan tayon no ana DJ nga ayat and siya sino ti paggapgapon na DJ nga ayat adamet iti personal nga obraen tayo which is at the challenge number 2. Ket ko na ijay challenge number 2 narigat ka di asruten when iaplikar ti ayat ti Diyos iti panagbiag tayo. Kada daytoy sungbatan ni Brad Aldrin. So, praise the Lord. Kada ti question. So, nasakti ti damdamagin kabsat. No, naawatak di word ni God din, may bak kanakit haan nga narigat iti iaplikar or sunutin di sa uni Apo Diyos.
ngano datay awan pa ituwid ni God kanyak ket ti may bak siguro ket talaga nga narigat. Pero kung nanangalo di jay by the word of God, nothing is impossible kung nanamot lang. So di jay nga banda, intayo nga daw, intayo nga rod or awisok iti tumanggal mesa nga intayo amwen pay ni God nga nalaing iti panagbiag tayo and babaen iti panag quiet time. Ay iti nakapimpintasan nga application of etay God's love nga talaga. So kanyak diti kapsat inted na ni Hesus Kristo dito lubong pas panangipakita ni God iti love na kanya tayo. So dayjay awan iti sabali nga mangyubra ka dayjay. Malagi po dito sarita ami ka dayjay contact din na minsan kuna na itimbag kanya na awan nga talaga iti ag sacrificen para kanya tayo. Nadikit din ni Hesus Kristo laeng. Nag-sacrifice iso na gapo iti basol ko, basol tayo amin. So dayjay iti nakapimpintasan nga ayat ni God iti tumunggal mesa. And ket ko lang inayon pa ka DJ may sa ijay umuna nga point number 1 di challenge. So uray man no anat mangyari iti tiyag daman iti challenges, kailangan nga ma-remind nga talaga nga adda ni God nga manglalove kanya tayo. So atay kinasasarita tatay, bro, you are loved by God. So hindi lang ikaw nadikit di amin tayo, we are loved by God. So we must ma-remember tayo dapat tayo nga banag. So haan nga do not give up tather amon pay no sino ni Christ iti panagbiag. Tapos ni tigas tagat haan nga marigatan iti iti anyaman nga problema. So DJ lang Brad T-Boy. Diyos ti Agnina. Okay, nagmayat nga maawatan nga haan nga narigat. Kita tangarod mayon ang tayo man DJ question. So kasano iti panang i-aplikar tayo di ayat iti Diyos. Kita tangarod sangbatan daytoy ni Kuya Charles Mateo. Unmuted me. Anyway. So, pampanunutek, DJ, application of God's love. So, the application of God's love or ti may isang panpanunutek kaditakat, DJ, expression of God's love eh. So, note, ituloy nga min DJ verse, di ba, for God so loved the world. So, that's the great love. I mean, DJ, iti may isang nakadakdakkel nga ayat ti Diyos, di ba? So, inted na itibugbog tong nga anak na. So, that's God's expression to each one of us. So, inted na ni Hesus Kristo and that's His expression. DJ iti application met iti love ni God. Iti biyag ko personally. So, I have to personalize. So, no question nga narigat ka di asuruten when no i-applikar ti at ti Diyos ti panagbiag. No daduma nga minket saan met nga mailibak nga no daduma malipatan iti ayat iti nga aggapo iti Dios. So nadaduma or nadaduma when most of the time ti ammo ti tao ket kaya na nga talaga nga isalakan ti bagina. Ngam dejay kanyak personally no i-applikar ko met nga talaga iti love ni God. So one basic nga application ket syempre DJ pinangi ayat matlaing iti pada nga tao. And of course, DJ panangi share matlaing DJ love ni God iti pada a tao. Ngem DJ nga rod saan nga kaya nga isalakan iti tao iti bagina gaputa DJ nga rod agar aramid ti wagas tapno laing may salakan tapno mapakawan dagiti baso. Ngem ti Dios DJ nga rod di expression na inted na ni Jesus ket ni Jesus laing iti inted nan awanen iti sabali iso nalaengen iti wagas tapno mitikas taket maisalakan iti tao. So dijay the application of God's love kanyak no siak lang it's the expression of God's love and that is Jesus Christ. So no i-express ko mat dijay love ni God iti padak nga tao, then iam-amok ni Jesus Christ iti padak a tao. Iam-amok
ni Jesus Christ because Jesus Christ is the perfect expression or application of the love of God to everyone. So, saan nga iti material nga banag, saan nga iti ayat gagapo iti tao, saan nga iti fame or everything, a source, no diket di, it's only Jesus Christ, the very foundation. So, ti very basic kuma, nga maamam mo iti tao, tapno mitikas takit ma-understand DJ application of God's love, ma-understand DJ point number 1 ta itatay, that's the greatest love of God to everyone. So, kanya, personally, it is definite that if I want to apply the love of God, then I have to let everyone, Jesus, I have to let everyone know more of Jesus Christ in their lives. Medyo laing kanyak, boy. Okay. Pudno ngamin nga talaga di si example ni Kuya Charles aya. Sila kumada di si mangregalo kanya iti badok ni labnak detoy sila kasday. But tinagpintas gayam nga mairegalo ket DJ expression of the love of Jesus, which is Jesus itself. Okay? So kasano nga rod iti panang share iti love ni God, kasano iti panang share ken ni Jesus Christ. Katatta, agsubli tayo ulit ka DJ challenge number 2, ket sumbatan daytoy ni Sis Jonaline. Sige, kakabsat. Syakmat ka datoy nga talaga ay expression of God's love or di panang apply iti word ni God or dati love ni God iti padak nga tao. Malagip ko lang nga talaga iti love iti parents siya. Kasi uray man marigregatan da nga talaga kat still nga an-anusan da iti anak da uray man natangken iti ulo an-anusan da latta. Kasi DJ nga ron makita dito DJ love. So dati mat kinyak kakabsat kat same mat lang nga talaga DJ impakita ni God or mas pay nga talaga DJ pakita ni God kasi bukod na nga life or life ni Jesus Christ ti inted na tapno lang ipakita na kinyak nga love na. So same mo't lang DJ baga ni Kuya Charles itatay kinyak mo't personally kasanok nga talaga mo't nga ipakita or i-apply dating love ni God, love ni Jesus Christ kinyak itipadak nga tao. So pudno launay aya kasi narigat ko ngamin nga ibagang ada kinyak ni Christ no handamot makita nga talaga iti life ko mismo nga handamot makita nga syakket managayat nakmet itipadak nga tao. So pudno launay DJ agagrinak launay yung baga ni Kuya Charles itatay nga ti talaga umuna ket ni Jesus Christ iti ipakitak iti or i-share ko iti padak nga tao tapno makita da nga talaga DJ pinaka point DJ love ni God which is Jesus Christ. So DJ iti pa nag-share nga talaga ket haan dapat nga pinilyan DJ nga rod haan dapat nga iti pa nag-share lang iti gospel ket DJ no mayat tirik na lang Jay, no di kat di jay ubraan nga talaga mat kasi dati iti panangipakita mat nga love ko mat ni Jesus Christ. Kumbaga panangipasubli di jay nga love ni Christ nga itid na kinya. Ken tapno mat dagiti pada tayo nga kakabsat or dagiti dadto mga tao makita damat no ana talaga iti pudpudno nga ayat nga agapukan ni God. So di jay lang mat kinyak, Brad J Boy. Praise the Lord. Nagpindas nga talaga ayam nga makita dapat agayam moom DJ love relationship tayo with our Lord Jesus Christ. Haan lang no iti may isa nga pagyanan but rather iti amin nga pagnaan ket makita it reflects DJ love relationship with the Lord. And tatta kasanomot nga rod iti panangyap aplikar iti may isa nga agubra iti feel rise iti love ni God. Ate Maylin? So, good evening, kakabsat. Syakmet ket iti naawatak ta taken detoy or in reflect ni God kinyak deti application of God's love ket DJ kasanong nga i-show deti nga ayat ni Apo Dios iti sabali nga tao babaen kinyak. Giingat ko na dagiti kakabsat nga ag-reflect
DJ ayat ni Apo Diyos kinyak. So malagip ko lang deti iti ubing nakpay lang nga ag-share iti sasaon ni Apo Diyos. So adadag iti sometimes ag-reject DJ. Siyempre we are sharing the word of God and love of God to other people. So ayat ni Apo Diyos DJ. So adadag iti ag-reject iti gospel, ag-reject DJ may i-share ken pada. So hindi ko ubing nakpay lang ket talaga nga maditi heart ko lang kasjay. So DJ haan nga love iti makita kenyadan kundi or love iti mai-show ken kwadan kundi judgment kas lang kasjay. Iso nga ako nakkat iti mabaybayag na kon ma-understand ko DJ dakkel nga ayat ni Apo Diyos ket talagang iti i-emphasize talaga ni God ket di ko naktatay nga unconditional. Nagmayat ngamin nga ayatan aya iti maysa nga tao nga no dadto kaayat-ayat or obedient isuna or makita nga talagang agsursurot iti pagayatan ni Apo Dios ngem no makitan ton DJ di tao nga haan nasurutan ti pagayatan ni Apo Dios ket narigat nga ayatanen pero yung ayat nga DJ ket iti lubong actually DJ nga kasangko na ni Mrs. Jonathan tay nga dapat kinyak personally ket DJ ba ayat as a mother nga talagang uray awan iti kasukat na DJ hasano na talagang i-show DJ ayat na ken DJ anak na ket unconditional. So kasyemot kinyak no kasanok nga i-apply ket it will show no kasanok nga ayatan met iti tao obedient man deta nga tao wenno haan and it will reflect no kasanok talaga nga i-show gipudpud no nga ayat ko ken pada. Deti question nga narigat ka di nga suruten. No siguro iti basis ket ayat iti lubong narigat pero no DJ na-appreciate ko or na-understand ko di pudpud no nga love ni God ket haan nga narigat nga i-aplikar deti nga ayat ni Apo Dios iti sabali nga tao. And as an application deti ket kasang di ko na ni Brad Tatay nga umayamuom dapat DJ ayat ni Apo Dios iti panagbiag ko and deti iti maangot or deti iti makita iti sabali nga tao ket sumurot damot nga ayatan ni Apo Dios iti panagbiag ta. So DJ lang met kenyak Brad J Boy. So, praise the Lord. So nagbibindas ayan nakat-adoy iti adal wenno panorsoro wenno panangyap aplikar nga mad adal day datta ket sangsang kamay sa tayo nga rod nga mangipaduyak-yak iti panagayat iti Dios. Okay? Kakunanay datta DJ ana tayo ya passage tayo John 3:16. Kapu iti kastawa na ya panagayat ti Dios iti lubong ket datta para kanyak met iti panangyaplikar daytoy ket adam lang wenno para kanayon nga isursoro iti leaders tayo 1 John 3:16. Ti pakaamuan tayo no anya ti ayat isa daytoy impaay ni Kristo ti biag na kada tayo rebeng tayo met ngarod nga ipaay ti biag tayo kadagiti kakabsat. Praise the Lord for this mission and calling. Ket tatangarod intayo kadiji pakatlo nga challenge ket ako na ditoy adda ka di resulta iti ayat ti Dios iti panagbiag mo or panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw. Okay? Kada detoy song batan ni Ate Sis Maylin or Ate Maylin. Wait. Ate Maylin, nakamute. Ay, sorry. So, dati resulta iti panagbiag nga talaga nga makita dati tinaldaw-aldaw. Duwa iti nakita, makita dati iti panagbiag ko iti transformation nga talaga and dati mo iti i-share ko kadagiti follow up ko nga no na-receive tayo talaga ti pudpud nung ayat ni Apo Diyos ket will transform our life and even yung character even kinyak adomot pa iti dapat nga i-process ni God when it comes to character ngam dati met iti ipapalay ni God kinyak to really embrace it nga maawan digi dati nga talaga han nga biagenon kasi natay digi giant. So dito met iti share ko kasi no pudpud no nga na-appreciate or na-understand digi dakkel nga ayat ni Apo Diyos ket isang di ko naktatay ag-reflect iti inaldaw-aldaw nga in the way we talk
the way we share the word of God to other people. So in action makita talaga DJ ayat ni Apo Dios iti panagbiag. And even iti ana deti DJ pinangi-share iti sabali nga tao. So dati mo iti trabaho nga talaga nga impaay ni Apo Dios kasi DJ nga rod na transform man or ni Christ iti bibiyag iti panagbiag ko or na understand ko iti ayat na iti panagbiag ko ket haan nga narigat nga i-share mo iti ayat na iti sabaling nga tao and everyday maging lifestyle nga talaga deti pinag-share iti ayat na iti sabaling nga tao tapno haan lang nga maging selfish kasi ngamin no naawat kon tapos ang kumat lang i-share selfishness ngamin no ka DJ so nga kailangan nga ma-develop yung pagiging other-centered so dahil lang iti na realize ko mat Brad J-Boy. Okay, praise the Lord for that. Kaya tatangarod, tawagak mo ni Ate Junali, tatnan iti kasta, iyupkas na mo, iti naawatan ka dahil. Sige kakabsat. So syakmet kat makitakmet nga talaga nga ado talaga met iti ipapaloin pay lang met kinyak ni God. Nusong batak talaga deto adda ka di resulta ti ayat ti Dios iti panagbiag mo iti hinaldaw-aldaw. So makitakmet nga talaga by God's grace nga adda nga talaga iti changes no yes assess ko nga rod iti biag ko idi ken itattaket makitak nga nakadakdakkel iti dapat nga pagyamanak iti Dios kasi inya dayunak kadagiti namamadi nga ugali. So DJ mat kakabsat, DJ lang di imbaga ni Ate Maylin itatay nga iti inaldaw-aldaw ket makita dapat no the way we talk, the way we teach, dagiti contact nga talaga mat ket kasapulan nga makita da nga ni Jesus Christ ti agbibiyag kinyak mismo. Iso nga detoy dagiti nga kumbaga changes nga itad kinyak ni God ket kinyak personally ket dapat ko pay nga i-embrace ken DJ nga rod hangko dapat nga pahardenan iti heart tapnon iti kasta makita nga talaga di resulta DJ life or DJ gospel nga na-i-share met kinyak. So tapnon iti kasta met ket DJ tumot lang iti maipasa nga talaga. DJ biag new life kumbaga new life nga inted met or impakaawat kinyak ni Christ. So DJ lang met kinyak Brad J Boy. Praise the Lord. Okay, intayo mat ken ni Kuya Charles Mateyon ket amon tayo mat no kasano iti resulta iti love ni God kanya na or iti panagbiag na. Sige. Praise the Lord, no? So, ti resulta iti ayat ti Dios no sublyanan nga min DJ John 3:16 tapnon saan nga ma-out of context is that di ba for God so loved the world that he gave his one and only son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life or ijay iloko na ti siya sinuman ang mamati ken kuana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. So the result of the love of God through Jesus Christ. So ti resulta ti ati Diyos of course ket relationship relasyon nga awan iti patinggana. So it's an everlasting relationship. So tata, syempre, 'di ba, maisalakan. Awanan iti sabali a kondisyon tapno maisalakan iti tao. No diket di DJ panamati nga talaga. Panamati ka DJ ayat na through Jesus Christ. So tilaeng panamati ken ni Jesus isulaeng iti wagas tapno maisalakan nga talaga iti tao. Ken awanan iti sabali a banag, no? Tapno maisalakan. So kanyak personally, so ti resulta ti ati Dios no mawatak di ayat ti Dios sa anak ko mga agdoubt sa anak ko man nga digite adu palaeng iti arguments iti mind or adu palaeng dagiti insecurities iti biag no diket ti resulta nga talaga iti ayat ti Dios kanyak is my love relationship with him. So nalawag nga ni Jesus laeng iti rason
no apay nga adda nakditi tata. So that's the result of the love of God. DJ reconciliation when no panakaisubli iti relationship ko ken ni God himself. So that's the result of the love of God. And of course, DJ ti resulta na pay ket dete naawatak nga talaga nga sa anak nga taga ditoy lubong digit di DJ naawatak nga itibiyag ko ket itisidong na matlaeng. So saan naman akayat na saon nga alisto akon lumakayen? No. Nandikit di i-enjoy ko dito yung love relationship ko itatakin ni God ken saan lang agpatinggan di jay no dikit di jay nga ro dito pagsasaritaan ti tatay nga ma-share matlaeng DJ love na. And of course, ti kanyak personally application ko nga talaga ket kanayon nga i-affirm ko DJ Love, ni God kanayon ko nga i-declare iti bagik that it is God alone isu na laing iti pudpudno ang mangay ayat kanyak. So that should be the result of God's love. DJ ada iti joy, ada iti peace, yung the fruit iti Holy Spirit, ada iti self-control, ada iti and so on and so forth. So nakad-adto DJ kakabsat. So kanyak ti resulta ti ati Diyos ket DJ nga rod. It's a relationship, a loving relationship with the Father that regardless nga no sino nak idi ket nabaliwan na kon because of the love of God. So DJ laeng Roger. Praise the Lord. Okay, kanyak mat personal or panakaawat ko ito'y kasapulak nga 100% nga maawatan di love ni God ket haan lang nga mere nga love nga para kanyak laeng but rather calling mat kanyak nga DJ nga love ket papanje point number 2 application. DJ nga love kasapulak nga i-apply kasapulak nga ited moment by moment haan nga agbalin nga unproductive but rather DJ love ni God ket everywhere nga papanak ket makita da kanyak and DJ ko na nangaro to be made new in the attitude of your mind. So baro aminan kanyak baro amin iti panagpanunod panagiaplikar iti words ni God iti love ni God and no adda kanyak DJ adda met iti visible result. So DJ point number 3 jay relationship. Okay? So dati kanyak ket DJ relationship ko ket haan nga matos back and forth iti anyaman nga situation. DJ pa nang awat ko jay love ni God ket haan nga matibag ore anyaman iti situation kanyak anyaman iti nakadado iti problems in this world. No isurat tayo kumagat baga korang DJ may isa nga papel or may isa nga bond paper but DJ love ni God nakadakkel nga amang compared iti anyaman nga problems ketatta adakat iti problema sika nga agdengdengeg anada ba iti panpanunutan datayo or dakayo nga agdengdengeg kitna da iti mangborboribor iti panunot yo adda iti may isa nga kabsat tayo nga mangited DJ nakapinpintas ken nakadakdakkel panagayat iti Diyos tayo awagak man nga rod ni Brad Aldrin. So, praise the Lord sa buhay ng bawat isa. So, intayor, adumot lang tindaloy nyo, kakabsat. Tata, tinamagi kanyayo, kakabsat, sino pa iba kanyayo iti mapipil na kit haan pa nga awan iti love kanya na. Like for example, kas lang feeling na kat awan pa iti na-receive na nga love. So, you must remember that the passage said at John 3:16. For God so loved the world. So awan iti kumbaga awan ti na accept ditoy. Awan iti ni subsupadi. No dikit di iti tumunggal mesa ket love ni God. So dayjay iti nakadakdak kelan nga love ni God kanya tayo. Hindi na tayo amamo pero love na tayo. Not in the sense nga dati di na tayo amamo but God is all knowing. So lahat tayo kilala niya. So, even though hindi pinayanak, alam na niya and love na tayo ng God. Didi iti nakadaktakilan niya, love, nga na ipaay kanya tayo.
So nakabimbinsan nga ma-remind tayo lang kanayon kakabsat nga haantay nga mapukawan itinamnama maglalo no feeling tayo kat unloved tayo. So remember lang John 3:16. So itata DJ sumaruno met atay application tayo iti love tayo kini God. So ni Jesus Christ na tayo on the cross. Ito iti nakadakdak ko lang nga example or ehemplo iti love kanya tayo. So DJ pan nakapatay na di cross ket gapo iti basol tayo. So haan nga detay ano deti kakabsat DJ basol nga kumbaga deti nga basol ket naaramidan tayo mismo. So DJ nga banda iti nakita it is incomparable na talaga akas i-share digitay kakabsat tayo tatay. Incomparable yung love ng God. So awan iti makapagpantay kuma or I mean hang kuma awan talaga iti makapagpantay DJ love ni God kanya tayo. So uray sa sinuman awan niya talaga. And yun DJ baga DJ may isang assisted tatay love with a transformed heart. So no talaga love tayo ni God adda iti makita nga datayo ket addaan ni Jesucristo iti panagbiag tayo. Kasi iti makita nga love nga talaga iti biag iti may isang Christian ket DJ panag transform or iti panag-value iti panagbiag. So itatanga rod kakabsat kahit kung i-remind kanya tayo ti tumunggal mesa haanday ka di nga ilalab no ilalab nga nalaing dagiti adat ti lubong kasi dagiti adat ti lubong ket amang iyaw awan kanya tayo adan to dagiti banag nga mapaay tayo kadagiti nga ilalab tayo diti lubong ket nasakit to tinakam tayo pero nunigad iti love tayo haan tayo pulos nga mapaay ken kuana pagtalinad tayo lang nga dagiti sasauna nga rod ket tata iti love tayo ko madapat pay kakabsat ket DJ love nga haan nga detay by mouth or by tongue only kumbaga DJ bagbaga nga detay nagibaga lang iti I love the Lord pero sa bibig lang hindi sa puso. So i-love tayo ni God babaen iti puso tayo kasi ti puso is iti paggapuan iti amin nga kumbaga kinadalos nga talaga iti kina-genuine kumbaga iti ibagbaga iti may sa tao. And also, yung love na yun is may action dapat and may katotohanan din. Haan nga dito love ko ni God pero awmet makita iti panagbiag. And another one, love for God is obeying AJ command na. So, da kayo nga kakabsat, i-invite kayo nga intayo itultuloy nga mamuenpay ni God iti panagbiag tayo ket i-lead kayo iti may isang simple prayer. So ito nga simple prayer intayo rod ikaten dagitay na nadugyot nga adati puso kon pampanon iti tatakit ag kararag tayo babaen iti nadalisay nga puso tayo. So awagak man nga agpray tayo nga rod amin nga absat. Let's bow down and pray. Father God in heaven, Lord, thank you ta inka impaay kanyami dagiti nga sasaom ket nakapimpintasan launay DJ word mo in the John 3:16 that iti love nga talaga nga awan iti pakitaan haan nga makita iti sa balin o God. Ket eto iti kanayon nga mang-remind nga talaga kumakanyami pas kami itultuloy iti relasyon miging ka o God. Ket babaen iti Holy Spirit o Lord datoy ket ibiyag mi nga agnanayon. Ket Lord God that sasaom kanyami ket kami nga talaga i-obey with love and with the Holy Spirit and also by faith o God. Ket itangarod o God ket inka bantayan iti tumunggal mesa kanyami akas itultuloy mi pay iti panagubay king ko o God. Ket nga itararag
iti tumunggal mesa o God in Jesus name. Amen. So, praise the Lord. Brad Boy. Amen. Praise the Lord. Okay, I believe nga inawat iti amin datang agbuybuya di siya nakadakdakkel nga ayat iti Dios kanya tayo. Kaya tatta haanday lang ibati iti bagi tayo but rather share tayo met deti nga love ni God kanya tayo babaen iti panangayab pay iti amamo tayo iti kakadwa tayo friends tayo family members tayo relatives kadag iti naduma-duma nga schedule tayo in the ministry. Okay, sa lifeline tayo or online fellowship kat maang-angay every Wednesday or Miyerkules from 6 p.m. to 7 p.m. And every lifeline met adda iti ang angay nga lifeline topic review from Monday to Saturday. So ag-join tayo lang every night gagayam ken kakabsat. Kaya dapat iti day in prayer and fasting tayo or DIPF. So daytoy DJ it is more ka DJ word ni God iti pagfokusan tayo not on the mere food or tangible food which is the DJ makmakan nga physical. Okay, ito yung maangay every first Saturday of the month. Maki-communicate tayo lang kadagitoy Bible study leaders tayo or leader tayo tapnon maka-join tayo kadagitoy. And next month is Freedom in Christ or EGR or Encounter God Retreat. Dito yung kat maangay to no March 26, 22 or 2022. Kat no kaya join ulit ag-ana tayo lang. Maki-communicate tayo ka-DJ Bible study leader tayo. And Sunday worship service naman natin ay nag-i-start sa ng 8:30 a.m. to 10 o'clock a.m. Live detoy via FB and YouTube. So, the 80 pages tayo. And praise the Lord for that. And every Sunday, maang-angay iti Pisol class or yes, Pisol class every Sunday 1:30 p.m. to 2:30 p.m. Ket maawis kay or awisan na kay nga rod amin nga join ka dagitoy tapnon makaadal tayo pay iti nagpipintas a panorsuro iti Dios tayo ket haan lang nga tayo nga di makakadwa tayo pay iti pada tayo nga believers. Kaya praise the Lord iti panakikaadayo kanyami nanibod di tayo aging ganadata ken inton sumarasaro numanen nga schedules. Kaya tangarod awagak ni Ate Maylin tapnon i-close na dati nga panagkakadwa tayo iti kararag. So, intay nga rod agkararag kakabsat, let us bow down in prayer. Amami nga Diyos nga manakabalin, agyaman kami Lord, kadaytoy nga nalpas nga aramid ni O God, nga adumanan iti nasursuro iti sagtunggal maysa about DJ nakadakdakkel nga ayat nga mo O God kada kami, and thank you Lord nga deti nga ayat mo Lord iti nakaisalakan iti sagtunggal maysa kada kami O God. And Lord, agyaman kami nga deti nga na-learn iti sagtunggal maysa O God ket may apply damot iti panagbiag da O God, and even da kami Lord may i-apply mi iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ni deti nga ayat mo. Thank you O God for your faithfulness, even iti protection iti sagtunggal maysa kada kami dagiti kakabsat nga agbuy-buya O God. Cover us with the precious blood of our Lord Jesus Christ nga mayadayo kami ti any lies and deception of evil one, and even kadaytoy agdamang pandemic pay lang O God nga adapay lang kadaytoy nga probinsya mi, and even O God ito'y Pilipinas. Thank you O God for your faithfulness, and tulungan na kami Lord nga agi-apply dagiti nga lessons. In Jesus name we pray. Amen. So God bless kakabsat. Amen. God bless. Ket join tayo nga rat aminen gagayat kakabsat nan agbabay tayo kadagiti agbuy-buya. Praise the Lord. Bye-bye. God bless you. See you. See you around. See you everywhere. See you when I see you. Praise the Lord. Praise the Lord. Nangato ulit ako.